siar ding ih, cumi ah kan nunnak sung kung aw in cumi sungah lut thei tu kan tum tlang cio pei. Nizan ih ka thinlung rung langmi sermon ding ih ka hrilmi Baibal cang cu Efesi bung 3 cang 20 ihsin cang 21nak a si. A tir ah cun Mizo ṭawng ka sim kei maw ti lawk nan, kan lam hna vek kha nan sak cio ma ve. Cun kan ṭawng ka sim law law men kei si kan ti. Sile, cuticun kanmah ih hna ṭuan ṭheutu Pathian thil ti theinak vekin kan dil le kan ngaihtuahmi hmuahhmuah hnakih nasa sawn ih hna a ṭuan ṭheutu hnenah cun kumkhua in kumkhua tiangin kohhran ah Jesuh Khrih ihsin Pathian ropitnak cu um ko seh. Amen. Hi Mirang ṭawng Baibal ah cun a hung fiang deuh ih Mizo hnakin curuangah a topic ah cun The Glory of God in the Church timi hmangin tuizan ah sermon ka duh ih, kan ṭawng cun Pathian ih ropitnak, kohhran sungih Pathian ropitnak timi si. Pathian ropitnak timi, ropitnak timi te kha tuizan ah thupi zetin kan nunnak cio ah kan hmuh theinak dingah thla ka cammi si. Pathian kan hrangah kun in thla kan cam pei. Pilai thla mang te hmuah pha pha thla tun men thei na ngai thiam lo maw? Ropitnak timi hi malte nun simfiang ka duh ih, hi kan Baibal casiar mi hin a simmi cu Pathian ropitnak kohhran sungah timi si. Cuih Pathian ropitnak kohhran sungah timi cu ziangtin so kohhran sungah lut thei tile Jesuh Khrih sin a si. Curuangah Jesuh Khrih hi um lo sehla kohhran timi hi um lo ding ih, Jesuh Khrih hi um lo sehla cu, Pathian ropitnak khal hi minung in kan thei ban lo ding ih, kan hmu ban lo ding. Ih tuizan caan ah kan thei dingmi cu khitawk ih kan ropitnak timi hi ṭawnghrampi ahcun doxa ti si. Cumi doxa ihsin doxa tiah a ra ih, cumi cu Pathian ropitnak langsuahnak dingah a rung feh vivo ih doxology an run ti. Cumi doxology timi cu thangṭhatnak hla saknak a si. Cucu, cumi cu phun hnih in a um ih, a pakhatnak ah tuizan ah hmin ah kan ṭhalai pawl in thiam zetin, ropi zetin, thlarau ih khat in Pathian an run cawimawi. Ih Pathian cawimawi cumi doxology timi cun ziangtin hna a ṭuan tile hlasaktu hi doxa timi doxology hi art a si ih, cumi art timi cu Mizo ṭong cun ka thei lo ih, ziang ti si maw? Art cu ti ve ko lo mi. Cun cumi cu science khal a si. Art timi cu a umzia cu ziang a si tile, zuk an vun suai, mawi zetin mi thinhmuak kai. Guitar an vun tum ih, mawi zetin mi thinhmuak kai, mi thinhmuak kai hrem. Cuvekin hla an vun sak ih, hla an vun sak ih, an aw mawi zet khan mi thinhmuak kai. Asinain Pathian mi pawl le thlarau mi pawl ih hlasaknak doxology an vun tuahmi cun hitihin umzia nei ṭheu. An hlasakmi sungah anmah an lut ih, an hlasakmi sungah anmah an um ih, an hlasakmi sung ihsin mi thinlung an vun kaih tikah, zianghman cang thei lo in, thlepthlep in mi thinlung kha neh ṭheu. Cuvekin hitawk hmunah Pathian ropitnak timi cu Pathian hnen ihsin a rung suak ih, cuih Pathian hnen ihsin a rung suakmi cun mi nun a kai ih, ziangahtile amah kha Pathian ropi a si ruangah cumi hmutu, cumi co ngahtu pawl cu ziangtiklai khalah Pathian an tlansan thei lo. Ziangvek harsatnak a thlen khal asile, dung an sip thei lo. Sihpit buk in thlak khal asile, an ṭih lo cu si lo le, an ṭih ve ko le. Asinain khai Pathian a ropitnak in an thinlung a kaihhrem tikah, Pathian dungtun in ka thei lo, a si lo vun ti ding a ti nan ti thei lo. An nunnak hnakin Pathian ropitnak ih an nun a kaihmi kha a cak sawn ruangah an phatsan thei lo, dung an sipsan thei lo. Cucu, hitawk hmun ih Pathian ropitnak ti ih a run simmi a si. Curuangah hinah hin, kan vun theih bet dingah ka duhmi cu, thukam hlun sungah cun, ziangtin a sim ti le khun, Shekinah a ti aw. Shekinah timi cu, Pathian ih ropitnak, Pathian ih sunlawizia kha Pathian kan hmu lo nain, asinain a hnaṭuanmi, a kutcak le a thil ti theinak a rung langmi ah khan a lang. Cucu David in a rak hmu fiang ih ziang a ti tile, van te khian Pathian ropuizia a hriattir a, boruak zau tak khian a kutchuak cu a lantir ṭhin. Curuangah van kan zoh tikah Pathian hi ziangtluk ih mi ropi a si ti fiangten kan thei thei. Kannih hi, scientist pawl vekin vanlam thil kan ngaihtuah bak lem lo. Ihsin ni le thlapi khi peng ziangtluk a hla ti ve. Cun, ni tleunak tla khi aw hnakin a cak sawn. Mak tuk. Khi pawl hmuahhmuah khin Pathian hi ziangtluk ih mi ropi ha a si ti kha an tarlang. Cun David thotho in Pathian a ropitnak kha a vun thleng tikah ziang a ti tile, aw, na thil siammi van pawl khi, ni le thla le arsi pawl khi ka hmuh tikah minung hi ziangham kan si? Kei hi ziangha ka si, in hngilh dah lo, in theih ringring hi, in vehvaih ringring hi a ti. Tuizan caan ah ruat hnik uh, nang kha zohman a si, zianghman a si maw? Hrekkhat cu zianghman si nai lo pi khin si zet khin kan um ciamco ṭheu cu maw? Cucu nannih ka lo tinak si lo, mi hrekkhat ka ti aw maw? Nawn tein kawhhran rorelnak khal a si le khan keimah um lo sehla, ziang an rel in ti phun ih um hmang kan um cu, aw, kan lu kan thei, kan thei bar ko ih, zohman care lo, zohman ṭih lo vekin kan um ṭheu cu. Khai pawl khan Pathian ropitnak ngaingai an thei lo. Mi zokhal in Pathian ropitnak an theih ve tein an tet zia an thei aw. Zianghman lo zia an si zia an thei aw. Curuangah Pathian ropitnak na hmuh ve tein, aw, zianghman lo maw ka si? Lalpa, ziangha ka si? David in a ti kha, na kutsuak van, ni le thla le arsi, boruak zau tak mai hian Pathian ropui zia an lantir ṭhin a ti. Cucu a hmutu pawl lawng hmuh kha si, a theitu pawl lawng ih theih kha si. A thei lotu pawl cu, aw, kan Lai ṭawng ah sangphual aa tak khi sangphual tal ih tal an ti. Sangphual cu Mizo cun vual an ti lo tam nih kha. Ni bang. Aw. Kha cu a tal ih zianghman um zia nei lo, tal rero kha si men. Curuangah tuizan caan ah cumi cu, David in a rak hmu fiang. Cu lawng si lo maw? Job cun Pathian thil sersiammi pawl a zoh, a zoh tikah minung sinak dinhmun zianghman lo a si zia, Pathian a ropit zia a vun hmuh feng tikah ziang a ti? Minung hi kan minung men hi maw, cangcel vek men kan si. Tholung, lung vek men kan si, a ti. Curuangah mi zokhal in Pathian ropit zia an hmuh tikah zianghman lo an si zia an thei fiang a awi. Cu lawng si loin Pathian ih sunlawinak kha an hmuh feng ruangah Pathian hnen ihsi tlan ding an ṭih. Pathian tel lo ih nun ding an ṭih. Pathian tel lo ih nun hi camsiat a si, camsiatnak a si ti hi fiang tein an theih fiang ruangah le cucu, cumi cu Pathian in a ropit zia cu a thil sersiamnak sin a langter thluh ih mi hmuahhmuah ih hmuh thei dingin, milai hmuahhmuah ih theih thei dingin a puangsuak nain, maw, riahsiatza a simi cu sual thilti theinak ruangah kan mit in cawter ih, kan hna in setter ih, theih theinak hna kan nei nawn lo ih, hmuh theinak mit kan nei nawn lo ih, cuih sual thilti theinak cun in ukbet ih, in ṭawn hrem ih, asinain Pathian cun in thlahthlam siang lo. Kan Pathian sunglawi ko seh. Amen. Ziangtluk ih kan at lai khalah in thlahthlam siang lo. Ziangtluk ih amah dodal ih a thutak lamzin kan pialsan khalah in thlahthlam siang lo. Jesuh ih nunnak nei hrih lo pawl an si le Jesuh in a lo duh ruah lo ko ti simtu an nei. Jesuh ih nunnak nei zo pawl kan si ahcun a duh lo zawng kar khat kan va peng ding cun, hei, si mai. Pathian in cuti vek hi a duhdawtnak sungah tuiṭum ah khan zohkhenh kan nei. Cunah cun kan mino pawl kha minung 200 zet lai an ra suak thei. Cunah a thleng aw, thleng aw in Pathian thu kha zan ah kan sermon sun ah an zir ih, cunah kan saya pakhat in sermonnak ah a run hmang ih, Pathian ih kilhimnak, preservation timi kha a run sermon ih, cumi ahcun Pathian ih kilhimnak, preservation hi hremnak kha tel a ti. Oh, hallelujah, amen. Hebrai cakuat kan siar tikah, bung 12 ihsi khin kan vun siar thlak vivo tikah, ziang a ti, a duhdawtmi fale pawl cu nan a sim ṭheu. Nan a sim ṭheu. Nun sim dah lo fa zo. Nun sim lomi fa an si ahcun fa tak an si lo, fa sawn an si, a ti. Asinain nun simnak hi tuar lai ah har zetin lang khal sehla, rah thlamuanthlak zet a suah ṭheu. Cucu Pathian ropitnak hi in kilkhawi dan, in kilhim dan a si. Pathian thei lo, piangthar hrih lo pawl hnenah Pathian ih duhdawtnak le zaangfahnak in a tlansan dah. A tlansan dah lo, a umpi ringring. A theihmi hmangin Pathian in thu a sim, minung hmangin thu a sim, a tonmi hmangin thu a sim. Cuvek thotho in piangthar Pathian fale pawl cu Pathian thu in in sim, pastor pawl in in sim, midang ih sermonnak in in sim, kan Baibal ca siarnak in nun in sim. Cu lawng si lo, nitin te kan tonmi sin nun in sim ih, cuih Pathian ropitnak ih kilhimnak le kilkhawinak a ropitnak sungah kan luh theinak dingah nitin in in hruai, in zirh ṭheu. Le thukam nun kan zoh sal tikah cuih Pathian ropitnak cu Genesis bung 3 ah khan Satan in a siatsuah thluh tikah leilungpi ah hin Pathian ropitnak lang thei nawn lo dingin, Satan ih siatsuahnak ruangah a ummi kha ka run siar ta ding, cumi kha ziangtluk in ha Sual hin mi a khoih siat timi hi. Genesis bung 3 cang 17nak ah cun Adam hnenah cun, "Na nupi thu na zawm i thing pakhat a rah ei lo ding ti i thu ka pekmi kha a rah na ei ruangah leilung hi nangmah i ruangah ansia dong in a um a si." Unau le kan duhdawt em em leilung hi ansia dong si. Aw, leilung hrangah nun kan pek rero mi kha ansia dong hrangah nun kan pe si kha. Cucu thlarau mit vang lo cu nan thei lo. Aw, leitlun duh tuk ruangah an thi curco rero. Aw, leitlun ngainat tuk ruangah an thi curco rero. Ziang ruangah tile Pathian ropitnak i sersiam mi, a sunlawinak i ukmi cu Satan in a siatsuah thluh i hling le so in a khat. Cu lawng si lo, ziang ti a run sim bet tile, na dam sung hmuahhmuah bang zetin hna na ṭuan ding, a rah cu na ei ding. Cun leilung in hling le buar a suak ding. Cun lei thlairah na ei ding. Hi tawkah hin pakhatte cian ka run lo pek duhmi cu, hi tawkah cun sa na ei ding ti um lo i thlairah na ei ding a ti. Cu rak sa ei ta hi uar tuk ding si lo. Sa ei tam tuk pawl natnak an ngah mai si lo. Hrekkhat in voksa ei lo ding, voksa ei cu tuitu hrangah cun thi lawk mehnak si an ti. Thuai ngai tuitu nei pawl kha cu voksa tam tuk nan mai sual ahcun, Lai ṭong dik takin ka run lo sim tiah. Ahcun, thih tur cu a si mai, tuitu nei pawl kha ralrin a ṭul cu. Sinain ṭihnung ummi cu voksa sen, cawsa sen khat i ummi le voksa sen hnih ummi cholesterol le calorie ah khan cawsa sen khat ah tam deuh ti si, bang ah tiah te nan can i maw? Curuangah voksa hnak i sual sawn kha cawsa si. Ca voksa ei lo, cawsa ei thotho kha ṭihnung um sawn tinak si. A thiang kan bik cu ngasa si. Ngasa. Curuangah Australia kan feh, ka naupa ti sehla rawngbawlpi, Sia Ṭhuama kan ti, cu kan pahnih kan hruai. Ni ngasa ei lo cu maw? Rawl in sawm tinte ziang kan lo sawm ding an ti le ngasa ka ti ṭheu i. Ani kha ei lo ringring cu. Ka capo i, Jesuh in tuufa note mopuai rawl donak ah khan ngasa ko do ding. Ngasa nei lo le meh na nei lo ding ka ti. Kum 1000 uknak thawk zik te ah khan Jesuh in a nupi ṭhitnak mo lawmhnak tuah ding cu tunah rawl a do ding i ngasa a do ding. Nan zum lo le, maw, Galilee rawl donak pawl kha zoh uh. Voksa, cawsa ti vek um lo. Ngasa ti si lo. Sa ti vek kha um lo. Ngasa ti vek kha. Curuangah ngasa kha thianghlim bik i natnak um lo bik i cu hmanah phuhlip nei pawl, khai pawl kha thianghlim si. Cucu Kawl dan ah bahutu ṭah knowledge ah malte ka run lo sim ta duh si cu. Le sual ruangah leilungpi kha a siat thluh i, maw? Sual ruangah thihnak a ra i, sual ruangah natnak a ra i, sual ruangah remawk lonak, tawknak a ra i, maw? Ruangah ka kawhhran ah Pathian zaangfahnak in pastor tla ka ṭuan rei ve thlang i, nu le pa karlak i buainak tong tla an um ṭheu. Kum khat tla cu ka ning ruah lo piin zing thlacam in ka leng kha an inn ah ka va thleng. Ka thawmvang thei ve te nan nawk a inn sungah a lut i, a hnipuan bir ciamam i, a suitcase sungah san sungah nan nu te ka ti, khinam ti, ziang a ti, a tlan a ti, ziang a suak a ti, an ka baw, an ka baw. "Aw, rang tlan tum ziang so?" An nu cu ka hung zoh, "Kha ziang na ti?" ka ti, ka sut. Ani puan hi le ka ti lo, "Ka rung ni ka te, na pastor ka ra si," ka ti. Cini mai song. Khale, nan pahnih duh tawk in sermon hi ko lo ka hmai hin ka ti ka. An nu in ka flat lai hmu tin le ho nei lo a bang i. Kan ton awk puan ki sum sawn i bia i. Kan hun check awk ve ten. Porok ṭha lo in a um i, an pan le hi vekin na lungruh kei na sual ral ka ti thei sehla kan lawm lo ding. Kan vun to ve kha nan ziat in nan thil za kut lo si ka ti ka sut i, kut si tu khan rak nei lo cu a tlan a rak tlan si cu. Zawi tu sa nan tlan ka ti, kan pahnih thu nan thei. Khami lai khan ṭhen aw dingin nan nei aw maw ka ti. Neu hlei kan thih ka rem khui lo kan ti. Nu le pa in kham ve ve i pian tawk pian kan ti. Ka ti neu kan si. Te khami thinlung kha khui a sa hlo thluh ka ti. An to ko ka ṭha te thla sam sal uh ka ti. Pathian thu kha ka zirh sal i cumi zingah kut ka sih sal cun. An thi tiang, an pahnih in si, tuah sin in dam ti nawn lo sak lai. Cun khat cu Halkha ah Sarcung Lungthawn, ka unaupa kha a mumal lo tuk i kan va leng ding sawm. Kan vai, har ngaingai ka ko i, kami ziang na cang sawm kan ti. Kan nun in tlansan i ka hruai me, mang hruai theih si lo, ka mang bang i, i uite ka lei i, a hmin ah pian tawk pian ka sak. Le sim duhmi cu Pathian i sunlawinak cu Satan in Pathian thil sersiammi pawl parah a siatsuah i, ṭahnak, thihnak, buainak, tawknak, remawk lonak, a awknak. Tulai ta cu mi that tam thei thei kha cu mi ralṭha an ren sak pai cu. Ai ha, Pathian thuṭhennak hmai te, ziang kan bang ke ka ti. Ka ruat har tuk hai. Unau le tuizan caan ah, Pathian sunlawinak siatsuah hi Satan in a tum tum bik si. Pathian in a sunlawinak a vun langter zik ṭheu. Bulpak in a hril. Bulpak in a vun hril i, a si bik ah zo hril tel Abel. A u, a u, a suakpi. Nu khat pa khat a upa in zaangfahnak tawh a that. Pathian in Seth a vun hril i Seth in Sem ah, Sem in Terah, Abraham ah, Abraham kha a vun hril i rinnak kan pa si nain Mizo hla phuahtu cun ziang a ti ti le, rinnak kan pa Abraham. Tuah cun um sehla, kawhhran upa kan hril lo ding. Ziang ruang te nupi pahnih a nei ti. Mi zik tuah in um thei lo. Cun Noah kha un, Noah khal kha rak hril i, kha khal kha Noah khal kha caan sawt ṭau ṭau. Bulpak nun kha a siatsuah vivo, Pathian sunlawinak langsuahnak ding i piang in a siatsuah vivo. Fala, Pathian mi hlasak thiam deuh kha Satan in ti mualpho sak. Tlangval Pathian mi, Pathian duhdawttu kha Satan in ti mualpho sak. A lo cak tuk ti nan theih tuk. Taktak te ti ahcun Fala tlangval pawl hi ngaihzawng nei thei lo kha mi bang lo an re ti tu lei san ahcun maw? Asinain nan theih dingmi cu Pathian in mi pakhat hrangah a lo sersiam. Mi tampi hrangah a si lo. Minung pakhat hrang lawng a si. Curuangah na falatnak khal kha pakhat hrangah him ten ti lo. Na tlangvalnak khal kha pakhat hrangah him ten ti lo. Cucu na dam sung caan ah na sir dah lo ding i, na nun sung na tarkut tiangin hmaihngalnak le lungawinak in na khat ding. Cu lo i mi tampi hrang vekin a ruat awk pang a si ahcun, pasal na neih hnu hmanah, nupi na ṭhit hnu hmanah na buai cawkcawk rero men thei. Le tuizan ah ka sim duhmi cu Pathian sunlawinak lang dingmi Satan a rak uar tuk, a duh lo. Cu khal pumpak ih Pathian ih a hril ih Pathian sunlawinak lang thei lo ih Satan ih mualphonak khawi a ṭhuat ringring ruangah cucu miphun siseh ti Pathian in miphun a hril ih Israel pawl hnenah a ropitnak langsuahter dingin Pathian a hril ih curuangah Solomon khan Pathian biakinn a lawm ih biakinn luh kan ti ke, khami temple pi a sak ṭheh ih a thlacammi ah khan Lalpa a ti. Leilung tlunah miphun tampi an um nain na hril lo ih Israel miphun lawng na hril. Leilung tlunah khuapi tampi an um nain na hril lo ih Jerusalem lawng na hril lo. Leilung tlunah siangpahrang tampi an um nain ka pa David lawng kha ka siangpahrang a si, a ti. Maw Lalpa, van hi ka tonak na ti, leilung ka retnak na ti. Inn ka sakmi ah nangte na thleng thei ngai kei, Solomon in tan tor zetin thla a cam. Thla a cam ih biakinn an vun luh ih Pathian ropitnak vung lut taktak. An zaten puithiam pawl, hlasak pawl kha a vun hliahkhuai. Bible ca in puithiam pawl kha an cang thei lo a ti. Pathian ropitnak in a hliahkhuai. An an ruang. Curuangah cuih temple pi cu mangbang vansang an hai pawl an vung tla ih runsual an um ih, thah dingmi pawl an vung tlan ih runsual an um ih, Pathian sunlawinak tu. Sualnak ruangih mangbang beidong pawl an tlan, an dam. Natnak nei ih mangbang vansang pawl cuih temple pi sungah cun damnak an hmu ih, Pathian umnak hmunah lungawinak a um ih, Pathian umnak hmunah damnak a um ih, hnangamnak a um ih, remawknak a um ih, daihnak a um ih, Pathian um lonak ih piangin do awknak le thah awknak le huat awknak le relsiat awknak in a khat ih, asinain a poi tukmi cu Israel pawl in an temple pi Pathian um kha an ninghangter ih an riahsiatter. Cucu ziang ruangah tile milem biaknak ruangah. Milem biaknak kha an ram ah a vung lut ih, cuvete Pathian in a suahsan ih, a ropitnak a suahsan ih, le cuih Pathian ropitnak ih a suahsan ruangah Israel pawl hi taktak te ti cun leilung tlun ih saltang rei bik phun hnam an si. Pathian hrilmi an si nain, Mizoram tla cun Israel mi si theinak cun thih le thih ti rori in, hlanah kan rak rual tlawngkal ah mi pakhat, Aizawl, Zarkawt ah thilpi dawr ah lakphak kan rung lut ih, cucu tu kan vun rel tlang, kan vun rel tlang cunah cun, ka vun phun nang ni Gentile ho nen mai thalo a run ti. Te kai ka pu Israel maw i nia ka ti. A thei aw. Ni te reng reng ti. Te kai a Israel mi, hi lai ni run kal thei a va lawm awm ve. I visa te cu ka ngei, i dah ai te dah awm em ka ti. Kai a Israel a piangsa kan ni, Mizoram ah Israel kan um ti hi khawvel in an hre lo mai mai ni, India pawh an hre lo. A um khe aw, a thlak tak em ka ti. Israel cu anmah an piang bu, an hnam ihsin thluh a thek thek thluh a si. Asinain Ephraim mi hlo, Ephraim hnam mi hlo kha kan si an ti awi. Asinain Ephraim hnam pawl kha tu an um thotho. Le tuizan caan ah ka sim duhmi cu Israel pawl in Pathian ropitnak an kengkawh thei nawn lo, saltang rei bik kum 1000 leng sal an tang si ko. A va rapthlak ve tiah maw? Sal an tang. Curuangah Pathian thu in ziang a ti? Pathian thu nan pengsan a si ahcun nan fanu nan fapa sal an tang ding. Tu kan ram tla hi maw, riahsiat tla. Kei kan ram hrang ih thla ka cam ih ka mitthli tla ring ṭheu. Ka fanu maw, Singapore ah, khenah Kuwait lam ah a si lo le, khenah Japan ah a si lo le, Hinah Thailand lamah hmun tinah, aw, kan fanu le kan fapa thawn inn khatah kan um tlang thei lo. A sukso va toi thluh a ṭul. Hi tla hi hmangaite tiah cun, Pathian kiangah mitthli tla ih sun man ih ṭah tlak ko ka si. Nu le pa pawl, khatkhat cu an fanu le an fapa ramdang feh thei le an uar aw cu sawn. Cucu tui dinhmun ah cun uar awk ding tlak khal a si ko e. Asinain taktak te tiah cun hi Satan in siatsuah tuk ruang ih rinnak kan tluk siat tuk ruang ih thil ummi a si ti kan thei tuk. Sikhalsehla Pathian cun a ropitnak cuti hlo men ding hi a duh lo ruangah ziangtin ha hna run ṭuan thlang ti le a ropitnak phuansuaknak dingah thuhmi te rak nei si. Efesa bung 3 cang 1 ihsin cang 15 tiang kan siar tikah thuthup timi, thuruk timi kha voi nga kan hmu ih, Mizo Baibal ah cun a um lo, Kawl Baibal ah a um ih, cun Mirang Baibal ah a um. Thuruk timi voi nga rori kan hmu ih, cumi thuruk timi, thuthup timi hi ziang a si ti le kawhhran kha a relmi si. Cucu ziang ruangah kawhhran a rel ti le Pathian in a ropitnak, a khumruknak ding le a retnak ding hmun a si ruangah Satan ih theih a siang lo. Satan ih theih a duh lo. Rundamnak thu, mithianghlim lawr thu ti vek pawl fiang tein a rel thluh, kum 1000 uknak thu ti pawl fiang tein rel thluh, cuihsin tokham rang thuṭhennak ding, hell, meisa ti pawl fiang tein a rel thluh. Asinain mangbangza a simi cu hitawk ih Pathian ropitnak langsuahnak ding, Pathian ih a khumnak ding kawhhran thu lai hi thukam hlun Genesis in Malakhi tiang, kum 4000 sung fangkhat hman phuansuah a um lo. Malakhi le cuihsin Matthai lak kha kum 400 a rei khami karlak kha. Malakhi an ngan ṭhen, Matthai an ngan lo mai kha si lo. Cunah khan khami kha silent period ti an ko ih, zianghman zawlnei khal a um lo. Thukam hlun ngan ciami pawl kha synagogue ah an siar ih an zir aw ih cutiin an um ih, cumi silent period thawi vun siar cun, Jesuh Khrih cross tiangah khan kum 4000 a ti. Cucun ziangha a sim duh ti le, a ropitnak, a retnak kawhhran ih thupit zia fiang tein thei thei. Kawhhran hi Pathian in ziangtluk in ha thupi a ret ih, kawhhran hi ziangtluk in ha Pathian in Satan ih theih a sian lo timi kha fiang tein kan thei thei si. Curuangah hinah hin ziangtin a run sim ti le, Gentile pawl hnenah Khrih ih lennak rel sui chuah rual lo cu thu sim dingah thuthup ti maw hinah khan kumkhua ihsi Pathian ziangkim tuahtu ih thupaw a ti. Kumkhua ihsi Pathian ziangkim tuahtu ih a rak thuhtanmi kawhhran, kawhhran timi hmin a rak phuansuah duh lomi. Curuangah kawhhran timi ṭongfang kan hmuh hmaisak biknak cu Matthai bung 16 cang 18nak a si. Ruat hnik uh. Ṭha tein ruat uh, ka run sim hmasa. Curuangah hrekkhat in Adam in kawhhran a thok ti ve, Abraham in kawhhran a thok ti ve, Israel in kawhhran a thok ti ve, ti thuphan tawngtawng a si ti thei. Bumawknak men a si ti kan thei tu. Israel in kawhhran a thok titu pawl cun ziang an ti? Israel kha thuthlung hlui kawhhran an ni a, keini thuthlung thar kawhhran kan ni. Thuthlung hlun ah kawhhran timi a um lo. An lakmi ṭongfang cu Kahal timi a si. Kahal timi cu Israel pawl pumkhawm kha si. Cumi a ring lotu an tel thotho. timi hin kawhhran hmin a la thei lo, a pu thei lo, kengkawh thei lo. Cun thukam thar ah ecclesia tiin hrekkhat in olzawng in an rel ṭheu. Asinain ecclesia khal in kawhhran timi hmin a pu taktak thei lo. Ziang ruangah tile Paul lungto ih an den zik ih an pumkhawm ih kha ecclesia tiin a hmang thotho. Ringlotu pawl kawhnak kha ecclesia voi hnih a hmang. Curuangah kawhhran a si tiin ecclesia kha ṭihṭih ciacian hman a theih lo. Aw. Mirang pawl in, church, the church ti an lehmi, German ṭong ih Kirche timi lawnglawng in kawhhran timi a la suak thei. Cucu ziang a si? Kirche timi cu khawthim sung ihsi tleunak sung ih lak suakmi, lak lutmi. Cumi cu thuthlung hlun ah um lo, thuthlung thar lawng ummi a si. Curuangah thuthlung hlun ah Israel kha kawhhran a si ti zumtu pawl cun ziang an ṭhet le thianghlim lawng an pom nawn. Thianghlim nawn a um lo. Cucu voikhat cu Atlanta khin, kan umnak khua nu pakhat in, a ṭapa ih fapa kha thi cu request in tuah ih, "Siapa, tuizan cu mi thianghlim nawn in sermon sak aw," a ti. An inn khat in mipi cu an rak to ih thianghlim lawr thu ka sermon ih, ka sermon vete in anih kha mi ralṭha si ve. Sia Zun, aw, Bible ca rep sia ti um lo, khua ṭak ti lo si. Aw, ka ti. Sile kha a ṭha. Thu ka lo sut ke maw ti. Siu thaw ti. Rep sia ti hi ziang ṭong a si? Ka si. Thei lo. Ka rik ṭong si ka tu phan ka ti. A si lo timi nen te mi thusim ka thiam lo maw? A hman lo mi cu thuphan ka ti mai. Thuphan ti cu thuphan kha si ko, rian te um ko si. Rep sia ti cu na ti ṭong si. Maw? Ih zo in a larter ti le, Kawl ṭong cun, ziang te, Brethren Church, Mirang ṭong cun Brethren Church, ih Kawl ṭong cun mi kum ya ti an lo. Ih Pastor Brazil mi Darby timi pa khan Latin ṭong in rep sia ti. Khawdap kha Latin ṭong in rep sia cang. Cutikah khawdap kha a lar nawn lo, rep sia ti an lar ih leilung tlun ah, maw, ka nu ABC thiam lo hman rep sia ti thiam ve cang. Cucu rep sia timi cu khawdap tinak kha si, cu thianghlim lawr kha si. Cun kha tinak ding um lo ding ti a si ziang in a zum rero lo maw? Bible cun John bung ah khan mi Fapa cu a ra ding ih a au ding ih, cuticun mithi pawl in a aw an thei ding ih, thlan in mi hrekkhat an tho ding ih, hrekkhat cu hremnak ah an lut ding ih, ningzahnak an lut, hrekkhat cu, nungdam in, kumkhua nunnak ah an lut ding a ti. A si le kha ka lo sut ding ka ti. Thesalonika kuat khat bung 4 cang 13, cang 14 ka vun siar hnik ka ti. Himi kha khui a sun a ret ding ka ti. Bible kha hlei thluh, hlei riar thluh. Cuihsin ka vun sut lai lai, a si le ka ti. Cutin Jesuh kha ra in thianghlim lawr um loin, mithi pawl tho lawk mai hai sehla, leilung ah kha kan zate cun um tlang thluh sehla, ramsa pawl teh khui a sawn um ding. Kan zate kan um tlang thluh ke seh ti. Cuvek vanram cu kei ka paih lo ka ti. Ramsa pawl khui um tlang ding cu ka paih lo ka ti. Curuangah sim duhmi cu ziang ti le, aw, hi kawhhran dinsuahnak ah an ṭhen ve te, Doctrine of Future Things kha an ṭhen lo. Cutikah feh sual timi cu hi Bible ca ih zirhmi vek ih feh lo kha feh sual si. Khuahlan lai ah thuthlung hlun san ah khan, aw, na deuh in kan rel ding. Rinnak, defending faith, church kan si kan ti aw ve. Curuangah rinnak dik tak kha cu ralṭha tak ih aupi, rinnak sual kha cu ralṭha takin a sual a si ti, ti ngam a ṭul. Thutlung hlun san ah khan Pathian in profet pawl hnenah thu a sim ih, profet pawl cu Pathian aiawh ih minung hmai dingtu an si. Puithiam pawl cu minung aiawh ih Pathian hmai dingtu an si. Cutikah Pathian aiawh ih minung hmai dingtu khai profet khan Pathian ih sim lomi vek ih a sim pang ih Pathian ṭong lomi vek ih a ṭong pang a si ahcun, kha kha zawlnei der, hniksa profet, Kawl ṭong cun zawlnei der kha cu nan ṭih lo ding, lungto in nan deng that ding ti kha si. Cuvekin thukam hlun ah Pathian thu a sinak vek ih fehpi lo ih, mah duhtawk ih mai duh dandan ih Pathian thu fehpi mei kha, kha kha thukam thar ih zawlnei der pawl cu an si. Curuangah tuizan ah kan theih dingmi cu Kohhran hi Pathian in a ropitnak, retnak hmun a si ruangah a hnenah a hruai leh ding ti a si. Cuih thuthuk cu Kohhran ah hin kawlter in a um a ti. Le cumi thuthuk cu Pathian in ziangtin a rel bawl timi kha kan zoh ding. Rei ka sim nawn lo ding. Efesa bung 3 ah khan cang 10 ihsin ka run siar ding. Cuticun kan Lalpa Jesuh Khrih ah tuah a tummi a catuan remruat vekin tulai van hmun ah khin lalnak le thuneihnak hnenah cun Pathian fimnak tinkim cu Kohhran ah theihter in a um a si. Hitawk hmun ah hin Pathian fimnak tinkim a ti. Cuih Pathian fimnak tinkim Kohhran ah theihter in a um a timi cu hi cang 8 le cang 9nak ih Gentile pawl le cun Judah pawl pumkhat te Jesuh Khrih Kohhran ah kan rung um leh salnak ding thu kha. Tuihlan ahcun Gentile pawl cu uico an ti, biakinn sungah lut thei lo. Timote tla kha Gentile a si. Khami Paul in a hruai, khami ṭum ah khan, an nu kha rak fel tuk lo sehla Paul kha nasa takin an hrem ding maw, an that ding maw, thei pan lo si. Ziangahtile Judah pawl fei sinakok ah an vung lut ih, Timote khan rak zoh ih, "Hi cu Gentile fate sisi pui ha," an ti. Paul kha kan biakinn borhhlawhtertu a si an ti, tiah an suai. Timote kha Gentile a rak si nain, an nu kha Judah a si, an pa kha Gentile a si. Curuangah a nu a rak fel tuk ih serh a rak tan tikah, Paul kha zianghman ei suai theinak, ti theinak an nei lo. Cutluk ih daan ngainami Judah pawl an si. Cumi ahcun Pathian in a ropitnak, a sunlawinak a ret siang lo ih, asinain tuih caan ah Judah pawl ih zianghman an siang lomi le cun Judah pawl mah le mah ngainaw pawl kha pumkhat te Jesuh Khrih ah kan kom awk ih taksa pumkhat Kohhran sungih kan um theinak ding thu kha hi Efesa bung 3 in in rak zirh ih, hi kan siarmi ah khan cuticun Khrih Jesuh ih tuah a tummi a catuan remruat vekin tulai van hmun ah Pathian fimnak tinkim tiah a ti. Kha Pathian fimnak tinkim timi kha a ṭong hrampi ihsin a dik ve an lehmi ESV ahcun manifold wisdom a ti. Pathian ih fimnak tinkim, manifold wisdom a ti. Cucu a sullam cu ziang si ti le, colour phunkim, zawng phunkim, pianzia phunkim tinak a si. Hi hnipuan mawi an timi kha nunau hni vek kan ti te mawi, colour phunphun um, a sen um ding, a red um ding, a rang um ding, khami colour phunkim in a dum um ding, an vun telhmi kha a mawi an ti. Curuangah kawhhran hi colour phunkim, pianze phunkim, zawng phunkim umnak ding ih Pathian ih a rak remsuahmi, in rak remmi, in rak remkhawmmi a si. Cumi cu Satan a hua tuk, a hua tuk, a duh lo. Thinlung bang aw lo, ruahdan bang aw lo, rawl ei duhmi bang aw lo, ṭong bang aw lo. Tu kan nih kawhhran tla hi, tui, ka umnak ih pastor ka ṭuannak kan kawhhran tla hi ṭong bang aw lo, miphun phun 12 kan um. Mak tuk. Kanmah ṭong cio cun biak sehla zohman biak thei ding kan um lo. Falam hmanah ziang na tuah ding ti ṭong le, cui, khui na feh ding ti ṭong le, cui sin, kena, khawngai kal dawn ti ṭong le, na kawitu ti ṭong le, cui sin, bus PC ti ṭong. Kanmah Falam mi hmanah maw, kan kawhhran cu, kan um cu. Cui sin, kan kawhhran sung lala, ya ka karta he ti ṭong kha kan um lala cu. A mak tuk. Cu lawng si lo. Aw, ke Karen kan nei, Kawl kan nei, miphun phun 12. Cucu Jesuh thisen ruangah pumkhat tein kan um ih, duh tuk tein kan um ih. Curuangah kawhhran sungih ṭong bang aw lo, duhdan bang aw lo, zinci hmuh bang aw lo, maw? Nunphung bang aw lo, pumkhat te kan hung um tlang, lungrual te kan hung um tlang ih Satan a thin a thin. Curuangah Satan cun lungrual lonak dingin hna a ṭuan ṭheu. Innsungsang hman an lungrual lo ahcun an ṭek thluh si ko. Pakhat zel an kal bawn an kiam ṭhin, chu pahnih te ti vek kha si. Curuangah hitawk hmunah Jesuh Khrih ah khan duhdan bang aw lo, pianzia bang aw lo, culture bang aw lo kha pumkhat tein in ret khawm ih, cunah cun a ropitnak in in vun thuam kha ti. Tu kan nih gospel pawl hi, tui US um vial hi kan siar aw ih a hnam in hnam 30 le hnam ruk kan um. Mak tuk. Kan hnen ih khawm uh ṭheupa vaipa tla cu Kawl ṭong in kan khawm ih Kawl ṭong hnik tak thei lo. Khawm ve ringring to ko. Kan kut kan mere beng ve. Cu, hitin na khawm si ko, ziang ti so nan um thei ka ti. Nan khawm, nan hlasak le nan umdan ka lo zoh, ka thinlung a nuam. Pathian in i pawl khawm ka ti. Cun khi na siaṭha lakah hung fei Filipino innsang pakhat an hrem lio le lut lala cu. Cu annih an ṭong le Falam ṭong si. Hlansak le Falam hlansak. A cu rori cu Filipino mi kha an rak khawm ih nuam takin rak um cu. New York ah ka va feh lala ih Spanish mi pahnih nuam takin rak khawm lala, inntek um le Pathian Thlarau ṭhat zia. Curuangah kan ṭong a bang aw lo ti tla hi cu suan lo men a si. Pathian Thlarau mi a hmun pawl khawm ih mi a nungpi ahcun ṭong thiam lo khal an nuam. Cucu Satan ih huat tukmi kha si. Curuangah kawhhran hi Pathian ih pangpar hmuan. Mysore ih Vrindavan Garden ih feh zo pawl nan um men thei. Khi lam khi ka zo ih, an hmel, feh zo ding le an pangpar maw, taktak an hmun siang ih, maw, a sung ih va le kan len a nuam, thinlung a nuam ih, Falam tlangval, vai Fala mawi taktak, vai tlangval mawi taktak pawl, tuaite nan hung vak ih, zawn mawi tuk. Cuhnakin Berean tlawng ihsi nai takte Thampan, Children's Park timi um cu maw. Ziang lo ahcun ke March thla ahcun ro relrel, January ro relrel si. Sinain August ni 15 Independence Day a rung thleng ding ti kha cun pangpar an rak cing cia ih, i dai an rak tuah ih, hmuan kiltu pawl in, si, Kan Pathian sunglawi ko seh. Curuangah thuthlung hlun ahcun Israel fate pawl kha Pathian in pangpar hmuan vek, sabit hmuan vek in a rel ih, sihal no tete, sihal fate pawl an lut ih, a grep hmuan kha an siatsuah. Cuvekin tulai ah hin Pathian ih pangpar hmuan a simi a kawhhran mawi zet ih hung par suak ih, lungawi sopar tein Pathian kan hun thangṭhat ih, aw, hallelujah, amen, thangṭhatnak hla kan hun sak hi cu Satan hi thinnat lo awk ṭha lo. A thin hi a tur, a tur tuk tak. Cuveten zoha ka hawm. Zoha rem aw lo ih ka tuahtu ding ih mi ṭong thei, fim ti aw, thei ti aw, zoha ka hman ding ti kha Satan a thei deuh deuh. Curuangah Peter in ralring tein um aw, fim tein um aw, i that aw hlah aw. Nan ralpa Satan cu zoha ka dawt thei ding, ka ei thei ding tiin, sakei bawk nei rilṭam angin a phiruai ṭhin, a ti. Khanah khan a ṭihnung zia kha Peter in a rel ih, asinain Satan kha kha vekin ka sian cu zohman in bum thei lo. Crusade kan nei ti hlanah nu pakhat ka sut ih, Satan na hnenah ra dah maw ka ti, ra e, ti. Ziangtin ha rat ka ti, ka si, zawhte vekin a ti. A ra lo maw, le ziak zo maw ka ti si. So, Satan a si ti na thei mai maw ti, thei mai. Ziangtin ha na ti ka ti, Satan tlan aw ka ti, a tlan aw. Curuangah a kawhhran siatsuah ding hi Satan ih a ṭuantu pi a si. Cucu na nunnak a lo siatsuah thei ahcun ka lungawi tuk zo. Kawhhran rorelnak ah lungawi lo ding a lo tuah thei a si ahcun a hlawhtling tuk zo. Kawhhran sungih member pakhat parah lungkim thei lo, cinatnak, hehhiarnak nei thei ding a lo tuah a si ahcun a hlawhtling tuk zo ti thei aw. Kawhhran hrekkhat cu sialam pacang ṭha thei cu naite hman an to duh lo. An zoh awk khal le thlarau in le an zoh aw. Biakinn pakhat ah an vun khawm aw. Cucu an kut cun beng ve ṭheu sak pei. Pathian thlarau pawl kan cu um lo le sakei sak. Ka unau nu, Pathian hin a kawhhran sungah a ropinak, a ropinak a ret ruangah kawhhran ah mi tampi hnangamnak an hmu. Aw, misual, sualnak ruangah thi ding, zu tama, zu ngolvei pawl, kawhhran ruangah damnak an hmu ih, nunnak an hmu ih. Mina cat khazik, mangbang vansang pawl, kawhhran thlacamnak in damnak an hmu ih. Tuizan ah zokhal in ka Pa ti Pathian an kawh thei ahcun, cumi ko theitu pawl cun kawhhran ih ka nu ti kawh ding a si. Na kawhhran kha ka nu na ti thei lo ahcun Pathian khal ka Pa na ti thei cuang lo. Cucu Zawi hmai khal ah ka rel ih, el duhduh a ngam ngam ra aw ka ti, ka sim khawh vivo mai. Pathian in kawhhran lo in hna ṭuan lo. Kawhhran in si hna ṭuan. Hlanlai cun Israel pawl hmang in hna ṭuan. Tuah cun a ropitnak kha Israel ah a tlen nawn lo ruangah kawhhran ah a ret ih kawhhran hmang in hna ṭuan. Kawhhran lo in Pathian hna ṭuan. Curuangah kawhhran kha na nu na duhdawt lo in duhdawt awla na dam ringring ding, na lungawi ringring ding. Curuangah hinah hin kan siarmi ah cuticun kanmah ih hnaṭuan ṭheutu thil ti theinak vekin vanlam thil ti theinak. Malte hinah hin ka vun duh ang deuh ke. Ram hma bawk ah 8 le chanve khawh la rih lo. Tuizan hi zan khat lawng um maw? Zan hnih um sal sal tuizan, thaizan kha khek ding si na. Okay. Ziangtin ha kawhhran ah kan tel thei maw? Cumi kha si. Kei pawh kawhhran ah ka lut ve, kei kawhhran tel a thei lo. Pathian kawhhran number pakhatnak ah na piangthar ṭul. Cuih piangtharnak ah cun mi fel na si ṭul, mi thianghlim na si ṭul. Soisel bo na si a ṭul. Cucu ziangtin so kan si thei dan ding timi kha a si. Cumi si theinak dingah kanmai lam ti theimi pakhat a um. Efesa bung 2 cang 8nak ah ziang a ti ti le, rinnak ruangah zaangfahnak rundam nan si. Cucu nanmah ih si suak si lo, Pathian thil thlawn pek a si. Tuahnak ruangah si lo, tuahnak cu sisehla mi an porh thei ding a si. A hnuai ah um nan si khal sehla thil ṭha tuah ding ih sersiammi nan si. Curuangah rinnak kan nei ve tein, Kolosa bung 3 cang 12 ihsin cang 13 kan siar a si le thil pathum kan nunnak kan hmu. Pakhatnak ah kan nun in thleng, nun thlengmi kan si. Curuangah piangthar na ti aw a si le na nun kha thlengmi na si ti thei. Na pianthar hlan ih na duhmi, na pianthar hlan ih ṭha na timi, na pianthar hlan ih na lungawinak bik kha Jesuh ih duhmi a si lo ahcun na duh thei nawn lo. Cumi si. Kei tla ka pianthar hlan ka duh bikmi zu aw ko. Zu, tibur, tibur tla zan ah ka ihpi. Ziangtluk ka duh ti le, kei zawng ah ka hmawm ih, cun ka hung sin ih, cun ka sin duak lo ih, tibur hmawm hman ka it that. Mangbangza a bung lo. Ka hung ṭhang ih, ka kar a um lai. Ka phut siang lo ka dawn lai. Cun ka si, tibur ka duh. Zu ka duh dan cu ziangtluk ka duh ti le, Sui Siang pa U Lian Lal le Sui Sian Mun Sam le kei le cu Falam ih Kawi Zu kan ti kanmah pali. Utin nei inn ah inn leng suak lo tein zarh khat sung kan er thei. Zu in kan er thei. Cu khua tlawmpi cu kan hung tlung ih April thla cu Lairam cu buh tuk si cu maw? Zu thawtnak kha kan tlangval pahnih thum lai lam lai ka sim cia bang. Cun khan sak tuk khan ziangtin so kan ti ding ti. Keimah ka thei, paisa ka nei ka ti. Cule kan khua kiangah hrang nei pa an ti, kum zung khua, zu tuah khawm cu. Cu pa ih zu kan rel ding. Khat ti si zu in put phal thei ringring kha cu kei cu an thar ka zum lo, ka lawng thar si. Sa ka ṭhiau in ziangtin ti le, pakhat pa kha larnak hmu ih vanram hung fang a ti. Sa ka ṭhiau in mi si maw ti. Sia ci cu thei. Hakha ih a thak ah ṭit ah khen, crusade kha, camping kan tuah tla keimah kha a sang. Vanram hung fang ih vanram sang kha hung ding ih vanram sang kha a kap tuan a tlun tuan a hin hmur lawng kan sak. Nai cun vanram sang pa cu, "Ziangah so hi hmur lawng tuk in nan rel?" tiah ka sut. Inn sung ihsin pakhat a sang, "Aw, hi pawl hi an hmur lawng piangthar si cun ah, ṭhahnem ah kan ti, sang ka hram ah kan ret ai." Curuangah piangthar timi ka lawng si lo, nun si, nun, nun, nun si, nun si thak. Tuhlan ih kan nun hlun kha in hlon sak ih, nun thar Jesuh ih nun kha kan sungah in ret sak ih, kan sung ih cuih Jesuh ih nun cun Pathian thu a hal ih, Pathian thu a duh ih, Pathian a ngai ih, thlacam a hiar ih, Baibal ca a duh ih, asinain Jesuh ih nun um lo, ka lawng a thar pawl cun Baibal ca siar kha an tum lo, thlacam kha ka thar an ti, na thar maw? Thar, vanram na kai ke maw? Kai ke. A ol tuk ka lawng kha cu. Ka lawng piangthar aw tu. Nikum ah khan kan deacon pahnih an piangthar. Kan zaten cuih Pathian ropitnak cun nan nun a lo uk maw? A lo hruai maw? Maw Satan ropitnak a lo hruaitu? Maw Satan ropitnak a lo uktu ti kha tuizan ṭha tein rak cekter awla rundamnak thu hmaizarh kan zir ding, midang tla na sermi um le na rak sawm aw. Pathian in kan zate hrangah a thu thluasuahnak si hram seh.